Upu le faisalamo o Tavita e 86, fuaiupu e 5 faapea, Ua le Alii e, o oe e lelei, o e faamagalo sala, tele foi lou alofa ia i latou uma o e valaau atu ia te oe. The Lord has been good. The Lord is good. All the time. God is good. The Lord has been good. Upu na faisalamo o Tavita, e lelei lava le Alii. Manatu o lea ua maea ona vaisausauina o lo outou paia ma lo outou mamalu e ala i le fofoga o le aufaigaluega i luga nei. Lavea ai le susuga i le toeaina ia Aliifaiva e fai mo matou sui e taliaina mai ai outou uma lava le aiga o le Atua i le tapuaiga lenei Sapati, tatou te mafuta faatasi ia ma tatou faatalanoa i le alofa ma le agalelei o le Atua. Manatu lea o le a le i o se isi faamatalaga e toe faafeiloai ai outou uma lava, tau lava ina ou faapea atu, ia manuia ia lau faafofoga le upu a le Atua i lenei Sapati. Manatu foi e fai au ma fai mo tatou sui, e faafeiloai ai le susuga toeaina sa faifeiloai ai tatou, susuga toeaina ia Aliifaiva. Alofa le susuga toeaina, faafetai mo le faafeiloaiga matagofie. Ia o lea foi ua uma ona faafeiloai le susuga tiakono, o lea sa momoliina ia o tatou manoga e ala i tausaga ma tapuaiga lenei Sapati. Faatalofa ia ma faafeiloai atu ia te i latou uma lava, ona e i ai se vaega taua e seasea ma afe i ai se faamatalaga. Ae taimi o i Savaii, e le misi lava lou matamata mai ia outou. O failauga uma foi ai i luga nei, e oo foi i le susuga i le faifeau, leaga ua i lalo. Sa ou matamata ma ou te lotu mai ia maau ia taimi te matamata ai. Lea lea ou te faafetai ai i le susuga i le tiakono ia Tiafala Autasi mo le auaunaga, o le auaunaga lea i luga i le YouTube, e mafai ona maua mai e i latou e le mafai ona sau i lotu. Pe afai e ala i fua taeao o tiga le vai, ia pe sa ova foi le matamata i lakapi le po le spray. Ia e faapena lava uiga o le olaga. Ia na mafai lea ona oso ifo i luga e kiliki i luga le YouTube o le Susuga ia Autasi, ia e mafai foi ona matamata mai ai. Faatalofa atu ia latou uma lava, mafai ona maua lenei feau i luga o upega tafailagi. Talia ma le fiafia outou uma lava, ia tatou te mafuta i le tapuaiga o lenei taeao. Faafetai i le mafutaga a tina, tusa ai ma le oo atu i le fale o lenei foi aiga i nai aso na vaiaso tuanai atu. Momoli atu faafetai tele lava i le faletua, aemaise o le vasega a tina ma tamaitai. Faafetai i lo outou amanaia o le matou aiga, ia faafetai foi i lea foi galuega faamisionare faaauau, ia o le amanaiaina ia o i latou o e ua foai mai e le Atua i totonu o tatou aiga i lea vaitau o le soifuaga ua tatou i ai ma lea vaitau o le soifuaga. Ia, i sau faafetai faapitoa, faafetai i le susuga i le tama faifeau, lea ua outou molimauina le tele o meaalofa ma tapena e le susuga i le faifeau, e gata o ia o se faiaoga i mea tau Tusi Paia, iloa e le i taua e le susuga i le faifeau o ia sa lecture i le luga i le aoga sa i ai, ia o le susuga i le faifeau sa avea ma chapel o le aoga i luga i Milani, ia e i ai la lona atamai faafaiaoga faa-Tusi Paia. O ia foi o se faifeau, se faiaoga, ia o ia foi o se tagata e lelei lona siufofoga. I aso la ma mafuta ai, masani lava ona valaaulia maua e le toeaina lea na mai ai i aso la i Niu Sila. Ia ma te omai ma te pepese. A ma pepese la ma lou uso, aua o taimi na e le i feau ia tatou faifeau. O le pese lava lea e fiafia lava susuga faifeau i uso. Loving God, loving each other. A oo la na sii ia le tali o le pese i lona tali, pei e tumi atu susuga. Ia ona matou malolo loa lea. Ai pese sana susuga faifeau. O manao la i susuga susuga faifeau. Ti u toe faalogo pe faamata ai. Ia le Atua faafetai pasta. O lea lava o lo o i ai le meaalofa ma le taleni a le Atua. Ia o ngā ma tatou ekalesia, e i ai se taimi e te manaomia ai se pese, ia, o le sina alofa lena a le susuga i le faifeau, ia ma lona aiga. Talu ai ona lea e le i maea ia nai vaega ia ona lea sa fai mai susuga i le faifeau. Ua faafofoga la i le mea lea na fai mai susuga i le faifeau, e taugata lana pese. Pastor, ua sau mai se mea alofa lea mo Sapati lenei. Ia, e le totogia o le pese, mea alofa. susuga i le faifeau. Ua saunia foi e le tinā ma fanau, ia se meaalofa lea mo tinā ma tamaitai, ia e avatu e fesoasoani i le amataina o tou galuega. Ia o nai vaega na mo lenei Sapati, o le meaalofa, ia o meaalofa faa-Sapati e le meaalofa faa-vaiaso. Avatu loa i le vaega tinā ma tamaitai, ia aua le latou Matagaluega. O le vaiaso lenei, o le matuai pesi lava mai tele foi mea taua, tele foi mea eseese e mafai ona ou faamatalaina. E ona outou silafia, o le galuega lea ou te i ai, o le galuega o tala. Amene. A le lava au tala, e toe mai lava faaseseo i se taavale a le tutu. Ae e lua la mea e mataina tele i luga i lona tagata le faigaluega lea. O lau, o lau, amata mai ai o mata. Ae lelei le faaaogaina lelei o lau facial expression. E vaai atu lava e savalivali foi o tagata la e teino lelei e tagata e manaoga la e tau sue taavale. Atonu lava la e tama mai tama e fai sau auala foi lea e mafai ona teke oe tagata la e manaomia. O taimi uma lava la e alu ai malaga nei, taimi foi lena e te talatalanoa ai. E le na o nofonofo, la talanoa, la talanoa atu i pasese o a mai na, e manaomia i le ituaiga vaega foi lea o lou ataata, ae le vaai ma le pasese o la e te faanoanoa. I wish you can smile this morning, ha? Amen. O le isi mea ua faagaeetia ai, e saunoa susuga ia Nulausu, ua matautia te uma o le malumalu nei Sapati. Taimi lava na ou nofo mai o fai atu i si ou uso e tauso, matautia le teuina o le malumalu o le Atua nei Sapati. Ona ou vaai mai, e tolu lanu ia na ou mataua mai o le iu mai nei. Ia faapea lea, oi, ua la lanu ia na sau ma, paepae. Ma le lanu iuli, ae na ou iloa e i ai ma se lanu lea. Tau faatolu ma fai la ma le failaulu. Ia, ou te iloa le feau o le Sapati lenei, o le a i ai ni nai vaega taua mo tatou. O le, e i ai le isi polokalame e masani ona faia e isi ekalesia, e muamua i luma ia le tala a tamaiti, fai o le latou lauga. Mai ia talitonuga o tatou faiaoga po o nisi o le au matutua o le tatou ekalesia, e mafai ona faafilemu ai tamaiti, ia e faia le lauga i lau matutua. Faapea lea, ia a fai la le tala ma tamaiti. Ia, e le o se tala na ou nofonofo lava fatu. Tala lea la faamatala mo tamaiti taeao lenei, o se tala sa ou faitau ai foi. Fai mai, sa i ai se tagata tagata vaai, sa ia vaaiina luga o se mauga. Oi, o luga o le mauga lenei, o lo o i ai se fale o se tupu, o se palace. O le vaaiga na vaai e tagata nei, mai na ia vaai ai o le tupu, o lona atalii, ma tamaiti e toalua. O le igoa o le tupu lenei, oi o le atalii lenei, o Ania. O le igoa o le alii, o Iele. A o le igoa o le tamaitai, o Ielda. Ia, se taimi mulimuli lena e taga le Iesu perofeta mo ai mona. Fai mai i luga o le mauga lenei, o autafa o le mauga lenei, e tofe, e pogisa, e leai se mea e ono malamalama i ai. O lalo i le siosiomaga lea, mai o lo o nofo ai se tavaga, se dragon. Ona fai atu lea o le tamā nei o Anian i lana fanau, aua ne i lua o atu i fafo atu o le lotoā o le aai lenei, ne i te i ua lua paupau atu i lalo i le tofe o lo o i ai ina le tarapu. O lalo i ina, e pogisa, ma e o faamatalaga o i ai, fai mai se wasoi polluted area, ina e matua e le se mea e tau nofo ai tagata. Mai se tasi aso, na fai atu ai lea o le tamā lea i lana fanau, o le tatou lotoa lenei, o lo o siomia i le pa. O le pa o le lotoa lenei, e leai sona faitotoa. mafai ona e iloa atu le faitotoa o le lotoa lenei. Luiga, it's an open one. E tatala lava le pa nei, e leai la se faitotoa. E fai mai faamatalaga a tagata na tusia le tala lenei, a o le taimi e te alu atu ai fafo, e le mafai ona e toe sau i totonu. O Tulafono le aai lenei, faapea, don't look at yourself. Uiga o uma o le mea maualuga lenei, o le siuliaga o le aai lea o le tupu lea ma lana fanau, o ona Tulafono, aua e te vaai ifo ia te oe. Uiga pe ua te vaai ia te oe, don't look at yourself. Uiga, e aua te tilotilo ia te oe e ese mea taua o lo o aumai mo tatou. I se tasi aso, fai mai a o savalivali atu ia le tamaitai nei ua latalata atu i le i luga o augutu o le aai lea e tuaoi mai ana. Mai e vaai atu le tamaitai lea, o tu mai se tamaitai aulelei lava, mai soso atu loa i ai. Fai mai ona manatunatuga, e mata e mafai ona tago e pai i le tamaitai lea o lo o tu mai. Soso atu, soso atu, mai soso atu lava, ma iu ai lava ina paʻu ai loa i lalo. Ina ia paʻu i lalo ia le tamaitai lea, faalogoina atu i luga i le nofoaga lea o lo o i ai le alii lea ma lona tama, faapea mai ia le valaau a le tamaitai, Ia ota! Ia ota! Help me! Au lea. Mai soso atu loa foi lea o le alii lea. Mai ia alu atu le alii lea e tau faalogologo le mea o lo o sau ai le leo lea. E vaai atu foi, oka se aulelei o le tama la e tu mai i autafa foi la po o augutu foi lava o le vaega. O ona foi ia manatunatuga ma ona lagona, ma ana upu na fai, fai mai, "Can I touch you?" E mafai ona ou pai atu i te O le taimi lava e soso atu ai la le alii lea i o i le tagata lea e vaai, mai o le taimi foi lena, e soso ai foi le tagata lea e vaai atu ai le alii. Mai iu ai lava ina paʻu atu ai i lalo i le lua o le tofe. O le Tulafono le aai lenei, don't look at yourself. O mea lea vaai e vaega lea, it's a mirror. That was themselves. Vaai ia laua ia ia laua, ma iu ai loa na paʻu atu i lalo i le tofe o le pouliuli o Sa. O matou Tama o le lagi, o le a amataina ia le feau na e tuuina mai i lenei Sapati. Tatalo ia faamanuia lau afio, fesoasoani i le tatalaina o lau Tusi Paia, leai so matou iloa ma so matou poto na o le agaga o lau afio, e mafai ona tatalaina ia le Tusi Paia mo le matou lava. Faamalamalama mai i le ave malamalama o le Nofoalii o lau afio, i lou lava suafa Iesu. Amene. Faafetai i le susuga ia Iakopo mo le amanaia, ina ua ou taunuu mai nei. Ia, muamua lava i le fesootai mai le susuga toeaina ia Iakopo, tusa ai ma le feau o lenei Sapati. Ia, ma avatu loa le talosaga a faifeau ma vasega toeaina, ia, ma talia ai loa lenei Sapati o le a feai au e sui tulaga susuga toeaina ia Iakopo. Faafetai Iakopo mo le amanaia, tusa ai ma lenei Sapati, aemaise foi le faifeau, taitai ma susuga toeaina, ia ua fai, ia ua ou toe tulai atu i toluga o lenei Sapati. O le tama lauiloa na nei vaiaso. Na. Uma lelei lava le vaiaso nei o talanoa tagata, e oo foi i luga o le leitio. E malie la lau faalogo talanoa, le sau o le talanoa mai. E talanoa mai le pine lapisi. It's a popular, popular le pine lapisi a le Moana Pasifika. Ae uma ifo, ua leaga tatou. Na faasalalau mai lava le seolina i le leitio lea, e talie lava. Faasalalau le pine lapisi. Moana Pasifika, Adi Savea, oh, oh, oh. Iloga na nei foi le sau ai tama lea. Ia le taaloga lea. E include la i loma o le feau o le Sapati lenei. Ia, le tama lea. O le isi mea matautia o le news, ua maua le faailoga o le atu taalo o le Super Cup, ae le i oo i le taimi e tatau ona maua ai, i le news o le vaiaso lenei. O le isi vaega lea na ou maua i le vaiaso lenei i le news, ua fai mai ai se saunoaga a se sui o le Palemene e faatatau i le Moana Pasifika. That's the news o le Pasifika. That's the world news. History. Tama lea. Upu e le na fai e history le. That's the first American Pope. O pope mai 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 tonu o Europa. O tonu i Bretania. Na pau loa se pope e oso mai i tama ia. Ae e oso mai la, e sau mai totonu o le Tusi o Fale. E ua amata nei na study o tatou Ekalesia. So that's the world news. E toe fautasi ai tua i le vaega. Ina ua aumai susuga o le faifeau lea i autu o le fina ua tea. Sa ou vaai atu i ai ma talanoa ma susuga ia It's a very tough one. Le faigofie. Aua e mafai ona aafia ai tatou i le taeao lenei. So you can hear. Pau lava le mea e te mafaufau, it's the game for tonight. Amen. Yeah, that's the truth. O ina uma la uma se tatou o i o. Maua la e sapati mai. O tama la, te toe isi taimi toe whaamana atili e susuga faifeau o lana lana ia lea vaega, ia le vaega lea ua tatou fai. Ia, toe oo atu ai tatou study. This is a study. I se isi vaega e le fai e matou ia ona faaleoina atu. Faamatalaga a le tagata nei o Abraham Maslow, o le tagata soifua e i ai ona manaoga faapitoa, e i ai ona manaoga, e i ai paepae o manaoga o le tagata soifua. Muamua, o se mea muamua e mafaufau ai le tagata ia i ai se fale e mafai ona faamautu i ai, faasolosolo atu ai lava ia secure mai le place po o le nofoaga e nofo ai, ia ma seia oo atu ai lava i luma i le vaega lea e manaomia e le tagata soifua, lea lea o le alofa, ia alofagia o ia e tagata. O le Ekalesia Pasifiku po o le tagata kerisiano i le lalolagi lenei, ua uma ona faatulaga e le Ekalesia e i ai foi vaega o le soifuaga o le tagata kerisiano, aemaise lava le Ekalesia Pasifiku e toe afio mai, ua uma ona faatulaga pe ua uma ona mamanu ma paepae. Lea sa pai ai le susuga i le faifeau, e ala ona toe aumaia mo tatou, ia faaauau pea ia tatou ai atu i vaaiga nei, e ala i vaega ua uma ona tuuina mai e o tatou taitai. Ae silasila ifo la i ai, o lea ua maea ona fofogaina ma tatou pasia mai nisi o mataupu. Ae taumatagai ifo i ai, o au la ou te lavea i le tulaga vave. Lona valu la lea e i ai ia mataupu o le Sapati lenei, o nisi mataupu ua maea ona faasoaina atu. O lo o i ai la ia vaega na e the great controversy, e le i faasamoaina tatou tusi. Ia o iloa e uma ifo faasamoa solo faifeau. O le upu lea ou te fia aumaia i totonu i nei, o le upu lea o le doctrine. Sa ma faasoa ma se tasi tagata, o fesili lea i ai, o fea, o le a le eseesega o le upu lea o le doctrine ma le upu lea o le fundamental. O fatu lea i ai. Leaga lea sa ou maua i luga i le na pe ua le fa mai se mea fai te te sue mai luga. O le upu lea o te vai, o le doctrine. Is a doctrine. Lea la fa mai tagata lea fa mai te sue. O mai o sailiiliga la lea. E sau mai le upu Latino. E sau ai le upu lea o le doctor, o le teacher. E fai ai tatou faailoga foi ia o le doctor, ma faifeau ua maua lana doctor. Ia, ae le o se fomai. Ia mai o le aoao ua lava lou tomai, ae leai ni fomai faafaifeau e mai togafiti. Lea la sau ai lona fai lea o polofiti ai tatou pa. Fai mai la ia lea, o le tuufaatasiga o talitonuga. E aoao solo mai, manaia le vaega. E aoao solo mai ia faamatalaga, ona fau ai laia lea, o le mea lea, tau talitonuga. E faaupuina e Ekalesia, isi Ekalesia, o le mataupu silisili. E mataupu silisili la isi, pe a e mataupu pe aoaoga faavae i le Ekalesia Aso Fitu o le Toe Afio Mai. O le tuufaatasiga o mau e faatatau i se mataupu o le Tusi Paia, ona avea ai lea o se aoaoga faavae. O lona uiga o nei mea o lo o tatou, lea sa aumaia mo tatou, e le na o se tasi se mau. E, o le mau mai lea mataupu, o le mau mai lea mataupu, o le mau mai lea mataupu. Ona tuufaatasi lea e le aumatutua o le tatou Ekalesia, ia ona fold up ai loa lea o le mea lea e tau o aoaoga faavae. Tu ai i luga le Ekalesia. That is a biblical, lona uiga, e faatusi paia e le ni aoaoga faaleaganuu. Mai, e faailoa ai ia o tatou talitonuga e faatatau i le Tusi Paia, o aoaoga faale-Tusi Paia, e saunia ai tatou uma lava mo le toe afio mai o Iesu. O le mafuaaga na o nei mea o lo o aumaia mo tatou, e saunia ai o tatou aiga, ia mo le aso e afio mai ai lo tatou Faaola. Nai talaga na lea sa pai ai suka o le faifeau, ia la foi uma lea foi toe aumaia, ia la ua aumai ma tausaga, na mafua ai ona oo i le 28, ia pei ona taua e le susuga i le faafeagaiga. O le autu o le Sapati lenei ua taua faapea, o le finauga tele. Aisea ua taua ai o le finauga tele? Ae le taua o se finauga, a finauga pei o lea e fai faamasinoga. Olo atu o faamasino, olo atu ma loia, alu loa. Ae fai mai le autu o le au o le Sapati lenei, o le finauga tele, o se finauga e matuai matautia. Aua ua aofia ai le lagi ma le lalolagi. O le mataupu o le finauga tele, o le mataupu e aofia ai le Atua, agelu, o le Atua, Iesu, agelu, e aofia ai foi ma le Agaga Paia i le finauga lenei. Mafuaaga na ua faaigoa ai o le finauga tele, ona o le finauga e le na o tatou, finauga amata mai i le lagi. O le finauga i le va o le Atua ma Satani. O le fouvalega a Satani i le va o le lelei ma le leaga. O le finauga tele lena. E uma ifo lou talitonuga, e uma ifo lenei mataupu, ia ua tatou malamalama uma, ia ma avea i tatou o ni faifeau o le talalelei e ala i le mataupu nei. Ae malamalama le mataupu nei, ia o le ki foi lena o le lagi ma le ola e faamau. O le amataga o le mataupu lenei, fai mai ia faamatalaga Tusi o Esekielu mataupu 28, fuaiupu 14 ma 15. Tatou faitau mai ai pe afai faaaoga mai ai ia luga o tatou screen ma le tau sue mo lau Tusi Paia. O oe o le kerubi ua faaooina, o le faamalumalu, taotuina oe, sa e i luga o le mauga paia o le Atua, sa e fealualuai i le va o maa o le afi. Na atoatoa ona lelei o au sauniga talu le aso na faia oe, ua oo i le aso na iloa ai i lau amio leaga. O lo o faailoa mai i le vaega lea o le mau, fai mai, o oe o le kerubi faauiga. O lona uiga, o le amata, lea ua amata ona tau faaaliali mai pe tau faailoa mai ia le mea na amata mai ai ia mea nei o finauga ma le mataupu lea ua aoaoina nei e tatou o tagata faatalitali i le toe afio mai o Iesu Keriso. Isaia 14, fuaiupu 12, tatou faitau faatasi ai. Oi, ua faapea ona pau mai le lagi o oe le ua pupula le atalii o le taeao, ua taia oe i lalo o le eleele, o oe sa faatoilaloina nuu uma. Ia, o i latou e le tele faa-Samoa, ia na ua i ai faa-Peretania na e mafai ona e silasila ifo i ai e tau fesoasoani atu ia te oe. Fai mai ia le vaega lea na tau suesueina i le vaega lea, o fea e sau ai le igoa lea o Lusifeli? Aua e tele lava taimi e te faalogo ai e faaaoga e tatou le upu lea o Lusifeli. Ae ina ua toe suesue atu i le mataupu lenei, fai mai la ia lea o faamatalaga lea o lo o i ai lalo, fai mai, o le upu lea o le o laina ia o lo o faaaogaina i luga i le gagana Samoa ma le gagana faa-Peretania, o lona uiga lea lea na aumai ai e i latou ia le au suesue ia le igoa lea, ina ia faatatau ia Lusifelo. Aua e faitau i le mataupu lea, e le o tau mai ai i i ia Lusifelo, po o tau mai foi ia, e ese le igoa o le tupu la e faasino i ai le faamatalaga a le tusi lenei. Ae o lona aotelega, o le ina ua suesue i le context atoa, ma maua ai e tagata suesue, e leai, e le o le tupu lea e faatatau ai, o lea e faatatau i le igoa lea o le tagata lea, o Lusifelo. Uiga la, fai mai loa latou, o Lusifelo la lea e saina. A, o ai mai la le mea na maua e Lusifelo. Uiga la, o le isi igoa lea o le alii lea o Lusifelo sa igoa muamua ai, o ia o le morning star, ia, o ia foi ia o le fetuau pupula. A, ia, manaia foi na e maua ai nai vaega taua ia i le taeao ma tatou. O le nofoaga lea sa i ai le alii lea o Lusifelo, o lea sa i ai ia le kerupi lea po o le agelu lea. E mai a o i ai o ia i le nofoaga lea sa tatou faitauina sa i luga i le lagi. Fai mai la ia lau faamatalaga o le Isaia 14 fuaiupu 13 ma 14, se tatou tau i faamolemole. O oe foi sa e faapea ifo i lou loto, Ou te alu ae i le lagi, ou te siitia i luga lou nofoalii ia sili i fetu o le Atua. Ou te nofo foi i le mauga o le faapotopotoga i le itu i matu. Ou te alu ae i luga o mea maualuluga i luga ae o ao, ma te tutusa ma le Silisili Ese. O lea sa i ai i luga o le mauga paia o le Atua. Fai mai ia faamatalaga ia sa tatou faitau, o ia o se agelu e faamalumalu, faauuina. O le mea na tupu ifo i lona loto, uiga o se mea lava na oso ifo ai i le loto o le tagata lenei o le agelu lenei. Ma mafaufau ai loa i lona mafaufauga, fai mai e fia lifo i luga, e fia tutusa ma le Silisili Ese. Lona uiga, afai tatou te toe faamatalaina ia tatou lava gagana faafaigofie, ma nofo nofo lava ia sa ia Lusifelo, Lusifelo lea le gagana. Ai ua ou vaai atu Lusifelo i le nofoalii o le Atua. Aumai loa la ia lea o lona manatu. O lea la ua alu e faatutusa maua ma le Atua. A, manatu ia fai mai sa i mafaufau o le o Lusifelo, ona manatu ai lea o ia, o le a sii ifo o ia, e le o ia o se agelu, a o le a avea o ia e pei o se Atua. Matua ese lava le sa matala e suafa faifeau i le vaiaso tele. Faamatala tatu le suafa i le tulaga o le Atua, o agelu, matuaiga agelu. Ia, o le mea la lena ua tupu i le loto o le alii lea. Esikiele mataupu e 28 lona fuaiupu 16. Mai ia faamatalaga na o i ai, ou te faaumatia oe le kerupi faamalumalu nai le va o maa o le afi. O le tulaga la lea sa i ai tagata lea o Lusifelo, o le kerupi ia e faamalumalu. Iloa pe o le isi o le isi alii lea e i luga o le atolaau lea. E loloku foi lea ona paau foi ia, e loloku lea paau e isi a. Iloa pe faapena ia, iloa po o ina sa tupu ai tagata lea o Lusifelo, aua sa mai e faamalumalu. Ia, ou te le fai atu o lena e mai ia faifeau tele o taimi. I think so. Ia, Esikielu e 12 fuaiupu 7 ma le 8. Matou faitau i ai. Faamauina lou loto i lou matagofie, o e faamaumau lou poto ma lou matagofie. Ou te lafoina oe i lalo i le eleele, ou te tuuina atu oe i luma o tupu ina ia latou vaavaai ia te oe. Ia, faamaualugaina lou loto i lou matagofie. Mea ia lea sa fatufatu i totonu o le, o le, o le loto o tagata nei o Lusifelo, o le agelu nei. E mea na fatufatu ai ia ona ia lava, ona ia lava manatu. Ona ia oe E nofo lava ma fai au manatu. Na. Ia. E sau e fai lea ua e fiafia, e te fiafia au i ou manatu. Na. Ae le manatu mana o tagata. Mai la ia, o le manatu la na oso i le alii lea. Ua fia sili, ua manao e sii i luga lona nofoalii, o lona tulaga, Ia tutusa i laua ma le Atua. E mai loa la ia lau faamatalaga Tusi Paia, o le o le faamatalaga lea mai le Tusi o Esekielu ma Tusi o Isaia, mai o le a ou lafoina oe i lalo. Aliga 12, 7 ma le 8. Ua tau foi le taua i le lagi, o Mikaele ma ana agelu, ua latou tau ma le tarako, ua ao foi le tarako ma ana agelu e tau ai le taua, a ua latou le manumalo, e le toe maua foi i le lagi se mea latou te nonofo ai. Tau ma le taua. O le taua lea e le se taua o mea tau faapuaneti. Ina ia faamatalaga a le a tusi lea e tele faitau e tatou o tusi o Agaga Valoaga. O le taua lea na fai, ua amata loa ona i ai ia finauaiga i le va o Lusifelo ma ana malana vaega, ia ma le Atua, ia ma o Iesu ma ana malana vaega. O le taua la ua ua finau faatatau i le fai mea faapito o le alofa o le Atua. A e le i tau la na o atu fai ni latou misa. Leai, ua amata ona alu le taufaasese ia ma le talaiga a Lucifer, ia ua faapena foi ona tulai mai e Iesu, o ia o le alofa tumau le amiotonu. Ua mea ia sa finauina ai, o le Atua amiotonu ia ma le Atua e faapito. Mafuaaga na na oso ai manatu lea ia Lucifer, ia togi mai loa i lalo nei, a, upu, upu, upu faigofie, upu togi mai lalo, a, lafo mai lalo nei. Aiga 12 9 mai, lafo foi le tarako tele, manatu fai mea, Ua igoa le tiapolo i le ma Satani, o le faasese le lalolagi uma, ua lafo ifo i le lalolagi, ua lafo foi ana agelu faatasi ma ia. Lafo, lafo mai loa i nei ia tatou, ai la i le, le talaaga po o le tala faasolopito o le, o le taua lenei. Lea ua uma luga i le mea sa fai ai finauaiga o mafaufauga po o manatu o Lusifelo, na manao ai o ia e sui lona tulaga, ma fia pule ma fia sili, ina ua silafia e le Atua, ia ona le toe maua loa lea o se avanoa o ia ma nisi tasi vaetolu o le o agelu, mai ua maia loa i latou, ma lafo mai loa i lalo, ia ma sui loa lona igoa la ua tamatala atu ai, ua lafo mai le tala, tala tele, ua oo mai loa. O lea la ua involve ai le lalolagi lea ta te i ai, po o le paneta lea ta te i ai. A, uiga, o lea ua e tau maua mai le mafuaaga e ala ai ona fai lenei mataupu. O le finauga tele, aua e le o se finauga na amata i nei, a o le finauga na amata mai luma, seia oo mai lava ua oo mai ua aofia ai ia oe ma au, ia ma tatou uma lava i le taeao nei. Ona sau loa lea o le alii lea ma lana vaega lea, ma e tau mai, o tagata ia na omai, e le ni tagata, o agelu, a, so mea tau mai mea o agelu, toatele. Sau loa la ia lea, mai loa la ia lea o le soiga tatou mau, sofaliga, sofua, sofua. Mea lea i outou i ai i lagi, tua mai ua nofo ai. Oi talofa ia te outou ae nofo i fanua ma le sami, auā ua alu ifo ia te outou le tiapolo ua lotoa tele, auā ua na iloa ua saasaa ona po. Ia, uma loa, mai loa lea o le vaega lea o lo o fai mai, Oi talofa! Oi talofa i le lea sa taua, pei lava e fai ma tama toe tua laitiiti i tua, le vaega sa tatou i ai Sapati lea i le lesona sa faamatalaina e Susuga o le Feagaiga, i le fanua ma le sami. Uiga, talofa i le motu o tagata e toatele, ma le vaega o tagata e toa la, laiti, o le vaaiga na le faaaliga i uiga o mea ia faatusa, sami, le fanua, uiga o le motu o tagata, ia ma se vaega toa laiti. Ia o tagata fai mai e aisea? Aua lea ua sau nei le tama lea, tama lea lea na sau mai luma, lea la ua oo mai nei. Talofa la ia tatou, o lea o le a oo mai ai ia faamatalaga o le finauga nei. Na taua foi e Iesu ia le finauga nei, a o i ai faatasi ma lona uso. Mai le Luka 10 lona fuaiupu 14. Mai fai mai ia faamatalaga a Iesu mai, ua fetalai atu ia ia te i latou, a ou iloa Satani ua pau mai le lagi. Ei, uiga la na molimau ifo i ai Iesu, na pau mai ia ia le taitai ia, ia, o Satani. sau loa Satani i le finauga lenei. Sau lea o Satani aua o le tala ua e silafia ma tatou iloa, pe afai tatou te faitau i le fuafuaga ma le amataga, seia oo lava i Kenese e 3 ina ua oo atu ina sui le faamatalaina o le tala o le fuafuaga a le Atua ina ua fai mai ia faamatalaga a le Tusi o Kenese, ua sili le atamai o le tagata nai lo mea ola uma. Sau loa lea o le o le agelu lea, o le tama lea sa tu mai. Sau loa alu fai le talanoaga ma le fefine. Fai mai ia faamatalaga a le tagata lea po o le gata sa fai i le fefine. E moni ea e te ua le ai i laau uma o le maota. Ona fai lava lea o le la. Fai mai lea ia faamatalaga fai upu e lalo i ai mai auā ua silafia e le Atua, o le aso lua te aai ai, e pupula ai o lua mata, ona avea ai lea o oulua e pei le Atua, o lo o iloa le lelei ma le leaga. E toe foi atu ai tua ia lau faamatalaga i vaega sa tatou amata mai ai. Na manao e sii lona tulaga i luga ia tutusa ma le Atua. Sau foi toe alu i Etena toe fai le a i le fefine. O le aso, o le taimi e te ai ai, o le aso e te ua ai ai, e avea ai foi oe ma matua. A, na mai avea ai lea o oulua e pei ni Atua, aua o lea ua lua, ina ua lua ai Atua. Ae o le mea foi lea lea na mafua ai ona mafua mai Satani, ona manao e sii ifo lona tulaga ia tutusa ma le Atua. Genese 3 na fuaiupu 15. Mai ia ina ua faamanaia e le Atua ia ia le talanoaga lea sa fai ai tane ma fafine, e oo atu loa i tama lea o Ata, na tama lea e e na fenumiai ai foi tatou i le isi taimi. Mai ia le tau na i ai, tatou faitau i ai, o te Faatupuina le feitagai ia te oulua ma le fafine, o lau fanau foi ma lana fanau, na te tuimuamuaina le ulu, a o oe e te tuimuamuaina lona. O le faamatala e le isi toeaina na i matou ekalesia le mau. Mai ai le loto i mea na tatou vaai nei o mate. Le uma tatou taua na fai a mafatia. Ma le fai mai ia le Atua, e fai a tatou taua ma gata. Gata o ia wa tele na fai o ia matou. Ae mai ia faamatalaga na e i ai le faaperetania na o le e le o taua o se gata, gata lea mea o. Ae o ina o lo o tau amata ai ona toe faamatala mai na i le faaaliga po o le tusi o le faaaliga. O le, o le fanau o le gata, o fanau lea a le alii lea na sau fai fafine, ma le fanau o le fafine, ia o le fanau ia a le Ekalesia o i latou o e taofi le mau o le faatatau i le toe afio mai o Iesu. Tau loa lea ua i lalo nei ia Satani, matua lea ua i lalo nei ia le alii lea, lea na amataina ia finauga nei. O lea ua i Etena, o taumafai faapuupuu ai. Oo mai loa i Tusi o Taniele, toe aliali mai foi i ia tama lea tasi. E ipu e 25 o le Taniele 7, tatou faitau i ai. Na te faia upu i le Silisili Ese, ma faaumatia le Au Paia a le Silisili Ese. E manatu o ia e faaliliu i tausaga ma Tulafono, e tuuina atu foi i latou i lana pule seia mavae le tausaga ma tausaga ma le vaeluaga lemu o le tausaga. O le o le vaitaimi lea o le tausaga, lea sa i ai ia Taniela, mai ia faamatalaga a le faamatala upu lea na faamatala ia Taniela, nei, e i ai le taimi e tulai mai ai ia ia le tama lea e faaauau le finauga lenei, o mataupu ia e taulai ai lana vaai. E fai upu i le Silisili Ese, faamatia le Au Paia a le Silisili Ese ma le vaega mulimuli, e faamanatu o ia e faaleleia i tausaga ma Tulafono. Lea ua aofia i totonu le isi vaega lea taua o le tatou aoaoga i le Sapati. O le mataupu lea ua oo i ai Satani, ua le toe sau a Satani i lalo, alu i isi o tatou, i le mea lava ia Eva. Ae ua sau loa a Satani sui le auala i mea, Ua tama loa ua tama le Tulafono a le Atua. Amene. Le Tulafono lea lea sa i ai i le lagi i le taimi lea na i ai le Alii lea. O le mea foi lea lea na tuu e le Atua ia Atamu ma Eva, o le mea foi lea lea ua toe tama foi ai ia te au, e na te faliliu tausaga le Tulafono. Ona ua uma le vaaiga lea e tusi o Isaia, o nisi molimau e faatatau i le finauga lea, ina ua soifua mai Iesu, toe sau foi lava ia Satani, toe ave foi ia Iesu i le vao, toe fai ai foi lava le isi vaega lea o le finauga nei. Ae ina ua latalata ona fai, e tasi lava le mea lea e manao ai Satani ia Iesu. I le fuaiupu e 9 o le mataupu e 4, fai mai, Ou te avatua nei mea uma ia te oe, pe afai e te fakapaū ifo mai ia te au. O le sailiga lava lea o lona tulaga sa i ai i le lagi. Faasolo mai i Etena, faasolosolo mai ai lava i Tusi o Tanielu ma nisi vaega, seia oo mai ina ua soifua mai Iesu, o lea lava e fai ai lava le finauga lea. Mafuaaga na e umi ai lava se taimi tatou te go through ai. Lea la finauga tele. Ona o se finauga e umi lona faataumasaga. E mai ia faamatalaga, afai e te faapau ma ifo, ma o le manatu lava lea o Satani, lea lava e manao, manao lava ia, ia sili atu o ia i tagata uma lava, ia manao foi o ia e pei o le Atua. Ae tasi lava tagata tatou te ifo i ai, e ifo i le Atua o le faia le lagi atoa ma le lagi. Faaaliga 12, 17, lea sa tatou faitauina ai le vaega lea i le taua lea nei i le lagi, faasolo mai ai i latou ia na soifua mai i senituli ua mavae, seia oo mai ia Iesu, fai mai loa lea o le fuaiupu lea 17, ua aumai mo tatou. Tatou faitau faatasi. O ita foi e tarako i fafine, ona alu atu ai lea o ia e tau ma le taua ma i latou ua totoe o lana fanau, o e ua tausi i poloaiga a le Atua, ma ua taofi le mau ia Iesu Keriso. Ina ua oo mai le tala faasolopito o le o i latou e sa muaauina le talalelei, e te maua ai la ia lea o faamatalaga na o le fai mai, ua ita loa le taua, ita loa Satani, sui loa ape foe o lana o lana tau, o lana taua. Le maua loa le fafine lea na ia, mai ae faliu mai loa, ua tuli loa o e na fananau mai fafine, o e ua toe. Ia, matua le fafine lea na tatou omai tusi o Kenesi. O lea la e toe faamatala e tusi lea o Faaaliga. A o ai, a o faailoga la ia e iloa ai ia tagata e alu ia Satani e tuli. E le toe, o Satani e le sogatulai. E tuli mautinoa a. O mea nei e lua e tuli ai, mai o e ua tausi poloaiga a le Atua, a e ua taofi le mau ia Iesu Keriso. I le tausaga o le Ekalesia toe fuataina i le 538 seia oo i le 1798, tusi o faaaliga o lo o taoto ai le Ekalesia lea. Novema le aso 26 o le 1793. Ia, o totonu la o le piliota lea, lea sa sauaina ai tagata o le Ekalesia na ona po, o i latou sa taua o latou o le au Reformation, sa toe manao latou e toe faaauau ia, po o latou foi ia sa i ai i le taimi o Iesu ma faaauau mai lava ia talaaga o le Ekalesia. E sa faaigoaina la le tausaga lea, mai o le tausaga pogisa, o le Dark Ages. O totonu la o le 1798 1798, ae vaai mai ai i tausaga na o lo o i ai i le 1793, ae te maua ai, e alu foi oe e te sailiili. Fai mai o ina, sa faa, sa poloaiina ai e le Malo lea o Fololagi, susunu uma Tusi Paia. Aua ne i toe i ai se Tusi Paia i le lalolagi, tua le lalolagi na i na ona po. Na sui ina e le e e tiapolo ia ia lana ave fua. Ina o le tiapolo tasi smart. Tuli tuli tagata ua sa tuli latou na sauaina lea sa sauaina e aumatu. Vaai atu ia Satani, e atili ai toatele ia Ekalesia. Liliu mai loa Satani i le tausaga lea faaaoga mai se tasi o tamaitai. Fai fai loa le poloaiga lea, fai mai, iloa le mea a fai, a fai. O le a susunu ma loto Tusipoeina, e aua ne i toe i ai se upu a le Atua. That's the reason. O le faasologa na taua lea, lea lava e taua. Ae fai mai, mulimuli ane i le 1824, ae toe sau i luga ia Tusi Paia, e te maua le Tusi o Faaaliga mataupu 11. O taoto i ina ia auaunaga faatatau Tusi Paia. E oo mai loa i le 1816, ia ua faalautele loa ia Tusi Paia. Fai mai ia faamatalaga sa ou faitau ai i le taimi lea o Tusi Paia. E i ai le tagata, e i ai foi le tagata Katinai, sa faapea tagata o le Ekalesia i na ona e uma i na Tusi Paia. Fai mai o le tama o le faifeau la, sa ia faatauina mai Tusi Paia i Mele, na nofo lea, send i o i le isi vaega lea sa i ai. O i ina la, e sa toe sau ai i luga ia Tusi Paia. Aisea mea ua taumafai ai lava Satani e tulituli ia tagata ma taumafai ia aua ne i toe i ai se Tusi Paia? Aua foi, mea na muamua la ma susuga Atamu. O le mataupu muamua lena o le tatou finauga tele, o le tatou study lea faaauau, Bible and the Bible alone. Pau lava lea o le mea tou te malamalama i le taua lenei, na o le Afioga Paia a le Atua, ia ma le fesoasoani mai a le Agaga Maualalo e ala i le tatou faitau i le Tala Faasolopito o le Ekalesia. 2 Korinito 11 fuaiupu 14, tou tau i ai toeitiiti aoga. Le mea foi lea e ofo ai, auā o Satani lava, ua liua o ia i Sui foi le isi auala lea sau ai malo, ao. E gata sau faatino, sau fa, ia o sau ia o le a taimi malamalama. Na fai au sa, e tama se ua fia tau tulu mura e tau Satani matua o leaga. Tau te iloa Satani matua o lelei ia. Amen. Le o leaga. O fa au leaga nei tatou Satani, a o Satani e matua o lelei. Ai foi ia no. Mafai a Satani ona liua o ia ma agelo le malamalama. Ia. Na taia foi i le ala foi na fai ai foi Iesu, Mataio 7 fuaiupu 15. Ai, ia outou ma perofeta pelu, o e omai ia te outou i ofu mamoe, a o totonu o luku ai lava i latou. Taua na, taua na lea ua fai tatou taimi nei. O le tama o le perofeta, ia e sese ana titi, savasa. Lea na e tau perofeta pelu, lea ua sau ai ia tama lea o Satani, a fai ona lea oe o se tagata o ao e le faale-Tusi Paia, ia ae faaletino ma faalavelave. Faamatalaga mai le Conflict of the Ages a Peretania. Ia, mai ia faamatalaga na na tausitia mai o le finauga lea po o le feeseeseaiga lea i le va o le Atua ma Lusifeli, o lo o faaauau mai lava e oo mai lava i le Ekalesia Aso Fitu o lo o tali ai le taimi lenei. Amen. Aumai ai le faamatalaga, o le suiga o le strategy lea ua i ai, ua mix up le Satani le mea moni ia ma mea e Ia, o le auala lava lea o lo o faaauau mai ai, ma avea ai ia mea le moni, o ni aoaoga faavae. E mafai ona avea ai tatou mea le moni, o ni aoaoga e faavae. E mai lea i alo i le vaega mulimuli la o Then Satan used that same church. E faaaogaina e le Satani se isi ekalesia. E faaaogaina lava le ekalesia ua taua tagata totoe e faatali le afio mai o Iesu. O le mau la lea, fai mai la ia lea o le faaaliga lea, o le mea lena ua fia maua ai le onosai ma le faatuatua o le Atua. Ona o le vaai lea na vaai ai o ia Ioane i le finauga lea ma le puapuagatia o tagata i na ona po, fai mai lona ia, o le mea lena, fia maua la, na fia maua e tagata ia i na ona po, e onosai ma le faatuatua. Tagata la ia uma, o le au matua, pe na oti faamatua. Ae fai mai ia le faaaliga lea 12 fuaiupu e 11. Ai ua latou manumalo ia te ia, ona o le toto o tamaimalo, ma le upu a la latou mai, ua latou lē faapelepeleina foi o latou o le upu o le oti. Na manumalo la tama a Turo ma latou na muamua i le finauga lenei, ona o le toto o le tamaimalo. That's a good news. Momoli a le 28, e tau atasi ai. Tamaite, o ona aso nei e gata ai, faapea ona outou faalogo ai foi o lo o sau le Antikeriso. O lo o i ai nei foi Antikeriso e toatele. O le mea lea ua tatou iloa ai o ona aso nei e gata ai. Tau ona e mafaufau i fonotaua nei, o fea lea e te i ai i le taua nei, a? Mai, o le fautuaga lea ua aumai mo i tatou, o le Antikeriso, and then Antikeriso toatele. A, e le tasi, ae mai matua toatele lava. Ama ia, ua i ai i le pone. Antikeriso, o tagata ua fia avea latou ma Keriso. A, ia, e Verse 6, 22. Aua tatou te le tau ma tagata, a o alii sili, ma faipule, ma alii o le pouliuli o lenei lalolagi, atoa ma agaga leaga i mea o le lagi. Tasi lava mea lea e faamatala mai i maua tatou. Fai mai o le taua lenei, e ala mafua ona tau ma umiumi pea, ona o le leaga o le loto po o le mafaufau o le tagata lea na tuliesea mai le lagi, mea mai le lagi. O le mafuaaga lena e umi ai lava ma ua aofia mai tatou i le taua lenei. O le mea foi lena e oo mai ia tatou, i le isi taimi ua e ua e i ai lava mafutaga ua sauni i sa i le tapuaiga po e i ai lava taimi e faalavelave tusa mai ia tau. Ona e le mafai ona tuualoaina i tatou i lea o le ita mai. Isaia 9 ma A ua fanau mai mo i tatou le tama, ua foaina mai mo i tatou le atalii, e i lona ua le Malo, e igoa foi o ia o le Silisili Ese, o le Faipule, o le Atua Malosi, o le Tamā o le Faavavau, o le Alii o le Filemu. Auā ua fanau mai mo i tatou le tama. To us, a child is born. A faapea o le tama lea lea na faatuatua i ai muaau o le talalelei, o le tama foi lea, lea ua fai mai, na ala ona fanau Iesu, mo oe, mo au i le taeao lenei. Heperu e 8 le fuaiupu 10. A o le feagaiga lenei ou te faia ma le aiga o Isaraelu pe a mavae atu ia aso, o lo o fetalai mai ai le Alii, ou te tuuina atu au Tulafono i o latou mafaufau, ma ou tusia i o latou loto, e fai foi au mo latou Atua, e fai foi latou mo ou. O le mafuaaga tonu lena o le finau tele lea o tatou. Na amata mai i lagi, sau ai lalo nei, ona mafua mai le Tulafono lea. So that is how come ni lena fai tatou leso. Fai mai loa la ia lea o le vaega lenei. O le a le toe tusia ma tou feoai ma feaveai, a o le a tupu i totonu o outou loto. Aisea? Leaga o i le fai ai filifiliga a tagata Kerisiano i le olaga. O i foi lea na mafua ona pau ia Satani, faaauai ai lalo nei. O le mea na oso ifo i totonu, o le mea sa i totonu o lou loto. Fai mai loa la ia lea o le vaega lea, e le toe tusia la i ni mamafa, ma toe tau faitau i lea Sapati ma lea Sapati i le Tusi Paia. Tatou liliu i le Aso Lucifer. Ae fai mai ia faamatalaga a le Atua, o le a ou tuuina i totonu o le loto. Mea la lea against ai lava ia Satani. E matuai faasilesili lava ia le fauvalega lea i faatatau i poloaiga a le Atua. O le Eperu 2 lona fuaiupu 14, e tau atu ai. Mea lenei o le onosai lava ia, o taimi nei, le upu lea e tele na, le sa muamua mai, o le mea lena, a lea ua sau le suiga le fai mai, o le mea lenei. Ua fia maua la e le au paia lenei, le onosai o tagata faatuatua e tausi poloaiga e. Amen. Tou vaai mai upu lea tau. O le finau e faatatau i le poloaiga o le Tulafono. E pelu, Mr. Tomau, e pelu e 2 24. Lelei, ina ua i ai le fanau le tino. Faapea foi na ua i ai ia te ia, ina ia faaumatia ia i lona maliu le ua i ai lona O le tiakono lea. O le o le o le ata lea o le Rainbow Butterfly. A vaai atu le toe tagata. Ina ua alu atu ia le tagata muamua lea valaau i le alii lea e toe sau e alu i le tau. Fai mai ia faamatalaga a le alii lea o Sylvester Stallone. My war is over. O lenei, ua i ai le fanau i tino tagata. Faapea foi ona i ai ia te ia. E i ai ia te ia, manatua le ia lea e faatatau ia Iesu. Ma ina ia faaumatia e ia i lona maliu, o le ua i ai le Malo e oti, o le tiapolo lea. Ua uma le tatou tau. Ua uma. Le toe isi se tau. Na tau e Iesu i luga o le satauro le taua mo tatou. A faapea nei e te tau faalufasasi nei faapea, oi, oi. Iloa ne ne mafu ona o au. O taua, tauina Iesu Keriso. O taua na mo tatou. Manumalo ai i latou uma lava, o e faatuatua i le maliu o Iesu Keriso. E ala ona tatou le i filifiliga ma faaiuga tatou te faia. Paaliga e 26 o tatou muamuli lea. Amuia mona o paia le ua i ai se tofi, e le uluai tautu, e le oo foi le pule a le oti faalua ia te i latou, ae avea i latou ma faitaulaga a le Atua ma Keriso, latou te fai ma tupu foi faatasi ma ia i tausaga e afe. O le taunuuga lena o le tau, o le oti faalua. E i ai isi tagata latou te le iloa e i ai le oti faalua. Ae o le taunuuga o le taua lenei, ia na ou fai atu ua manumalo Iesu Keriso, te filifili pe te toe tu mai, pe o le a e malolo, malolo, malolo. E mai ia le faamatalaga le mau lea, amuia i latou o e ua i ai le tofi i le uluai toetuʻu. E le oo le pule a le oti faalua ia i latou. O le maliu lea o Iesu i luga o le satauro, na maliu ai ma le oti faalua lea o tatou. E faalagolago la le tatou i tu muamua ma le taofi oti e i le tatalia o Iesu. Ia le maliu i luga o le satauro. E avea maliu faaola ia te koe. La tulai mai le pese. Ia, e suiga pese mulimuli o le tatou mataupu o lenei taeao. Tatalo ia alofagia e le Atua ia faatupu atili ina pea ia le malamalama faatatau lenei mataupu. Matou Tama i le Lagi, faafetai mo lenei Sapati. Faafetai foi Tama i le aoao mai o Tusi Paia mo i matou. Matou iloa ai o lenei finauga o lo o matou i ai i le lalolagi nei, ona oe lava Iesu Keriso matou te mafuta ai. Matou tatalo i le taua i le aso ma le aso, o matou mafaufauga i faaiuga fai a matou aiga, filifiliga i o matou olaga matou te lafoai ai mea o lenei olaga. E avea ai oe Iesu Keriso o le Alii ma Faaola i o matou aso. Matou tatalo i faatumauina le alaga tautinoga i o matou loto ma o matou faamoemoe. Faamanuia le taape ma le tumuli atu o lau aiga Ekalesia, lava le auauna faifeau, aemaise foi o faletua, matua o matou mafuta. Ia i ai le agalelei o le afio o matou tatalo lea Tama, ia i matou uma lava e latou suafa o Iesu.